Masyarakat boleh protes dong kalau yang tidak menunjukkan C1 tapi ya, Pak? ada problem, ini musim hujan. Nanti kena hujan jatuh kan begitu. Lah, model konvensional kita lakukan, model menggunakan teknologi kita lakukan melalui situng. Situng itu basisnya C1. Jadi sama begitu. Ini loh, kalau ini salah entry 80 menjadi 800, sebenarnya rakyat langsung bisa tahu bahwa itu salah karena di sini ada disandingkannya. Oh, ini keliru gitu. Nah, itu bagusnya sebenarnya. Oleh sebab itu, bagaimana ya mau curang? Ini yang dihitung nanti kan aslinya. Itu yang salah itu human error apa-apa itu kan? Ya human error tadi, misalnya nulis 800. Bukan nolnya sengaja ditambahin, Prof ya? Kenapa? Bukan nolnya sengaja ditambahin. Mungkin bisa ditambahi, tetapi kan tidak bisa membohongi C1. Tapi nggak mungkin yang nanti pasti akan ketahuan. Maka rakyat menjadi tahu dari 179.000 TPS yang masuk itu diketahui ada 89 yang keliru. Itu kan dalam 3.000 hanya satu berarti. Saya tidak meremehkan satu ya. Tetapi maksud saya itu tidak mungkin kecurangan terstruktur kalau dari 3.000 hanya satu. Tadi hari ini kami bersurat ke KPU.